hontan ez dut leizpirik egin, beldurren beldur. Txiki bihurtu naiz, txiki sentitu, ahul ta ilun. Nigan pentsatzen hasi, ta ondarren artean neure barneko argia somatu dut batatean. Esta noche no he pegado ojo, pensando en mí. En mis manos vacías, mis pies descalzos, mis ojos despiertos, mis labios sellados. Por la noche, mientras no dormía, tuve un sueño que no pienso regalarle al silencio. Badaukat amets bat, ta amets horretan ni neu agertzen naiz. Amets horretan ez dago iluntasun bortitzik, ez dago beldurrik, bizirik nago. Ametsura betetzera noa orain, ta ziur nago, jadanik lortzen hasia naizela. He venido aquí a vivir sin miedo. ¿Te vienes? Zatoz bizitzera, aurrera, beldur barik bizi.